En 2013, le chantier Pogo Structure s'est lancé un défi un peu fou. Prendre tout ce qu'ils avaient appris sur les classes 40 et les mini pour l'injecter dans un voilier de croisière de 9 mètres. Le résultat, c'est le Pogo 30, un bateau qui a littéralement cassé les codes de l'industrie. À l'époque, personne n'osait proposer une coque aussi large avec un poids aussi plume. Ils ont innové sur les matériaux pour descendre à 2 tonnes 8, là où la concurrence restait bloquée bien plus haut. Et ils ont même supprimé le patara, ce câble qui retient le mât à l'arrière, pour pouvoir installer une grand voile beaucoup plus puissante. L'idée, c'était de proposer une machine capable de planer des 15 nœuds de vent, tout en restant manœuvrable seul ou en famille. Et le pari est réussi, le Pogo 30 se contente pas juste de naviguer, il survole l'eau. C'est un des rares voiliers de cette taille qui te donne des sensations de glisse pure, sans sacrifier le confort. C'est plus qu'un bateau, c'est une signature bretonne qui a prouvé que la performance n'était pas réservée qu'aux coureurs pro. Alors, est-ce que ce genre de design radical t'attire ou est-ce que tu préfères les lignes plus traditionnelles? Donne-moi ton avis en commentaire et n'hésite pas à t'abonner pour rien rater de la suite.